txoj kev lawv cov caiv nrad, ua cov muaj muaj neeg nrad. Lawv nroog no ua tias nroog puas hav puas yog? Mus tom no tom koj. Cov ncej no caug dab tsi os? Koj puas hnov nrov? Cas nram nroog no muaj tej chaw nkauj lawv ua tej hluas kav hlo dab no ua dab tsi? Tus ncej no ua dab tsi loj thiab? Ub, cov toj roob pem zoo nkauj tshaj plaws li. Ub, cov tej toj roob zoo nkauj tshaj plaws. Zoo pw tshaj yus lub txaj thiab. Tus ncej no dab tsi thiab? Tus ncej no ces txawm yog tus ncej uas hu cas lawm, Việt Nam na. Việt Nam, Việt Nam. Yog, nej tuaj tus tuaj cas npab noj no na. Ub, ntawm no yog neeg toj siab os. Nej tuaj lub zos twg tuaj? Peb tuaj lub zos Roob Txiv Thoj tuaj. Lub zos Roob Txiv Thoj los? Es puas muaj txiv thoj ntau na? Ub, muaj tshaj plaws mas. Lub caij no nyuam qhuav txiv nws tsis tau siav. Lawv tam no nkauj tom no. Lawv ces yus sab tag npaum ko ces tham thiab. Peb nyuam qhuav hais xwb los. Koj tham, tej no pw li pw no. Pw tom no tham nkauj. Pw no. Peb kov xov tooj. Saib nej yog xov tooj zoo cas? Zoo no xwb mas. Xov tooj dab tsi zoo li no na? Xov tooj xwb mas nej tau paub los? Lub no lub niag quav hlo no kov thiab. Xov tooj. Twb tsis yog xov tooj xwb. Tom nej tsis muaj los? Peb tsis muaj, cov no peb tias quav hlo. Nej pub no rau peb os. Li peb nqa pub no thiab. Peb muab nyiaj peb tsam kuv me cem kuv. Kuv los kuv lub los. Ua yog yuav kov li cas? Ua cas muaj li? Muaj li los cas? Cas zoo pw. Tsis laib li. Ua cov xov tooj no lawv yuav saib li cas no? Zoo li no tsis paub kov. Ob niag Hmoob nrad wb npais nug cov nrad. Cov xov tooj no nej kov li cas, cas peb tsis paub kov li? Nej qhia peb kov. Cas peb tos tos tsis laib li mas. Peb pais yuav los ho. Ces nej kuj pais rau lawv qhib los hais xwb mog. Nyias nqa nyias lub mas. Ua nej yuav tus tub no yuav qhib cas? Qhib tias muab kuv saib. Qhia mas paub qhia muab koj saib peb. Kuv tsis saib kuv tsis nco qab li no. Ua nws tias ces peb tsuam, nws tsuam tshaj peb thiab, cov lej no ces tsis paub thiab, peb twb paub tias lej ib lej ob lej peb na. Nws kuj daws ib ob peb mog. Cas peb twb daws ib ob peb tag tsis laib ne, lub no qhib cas? 173 os. Lub no 173 ces ib ob peb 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 cuaj. Tsib peb. Cas? Ub, kuv lub laib os. Ib peb ib peb ib peb. Laij ua. Ua tau xov tooj pais tsev. Koj nug saib. Mus yuav xov tooj. Muab rau hauv lub hnab tsho. Muab rau hauv hnab tsho thiaj tsis poob mas.